Hai Sobat Jubi TV, back to on campus. Masih tentang musim hujan di Malang nih. Sebelumnya udah kita bahas tentang terbentuknya hujan dan juga tanggapan dari mahasiswa UB tentang musim hujan di Malang. Seperti yang sudah kita janjikan, pernah lihat berita banjir di Malang atau di UB nggak sih guys? Yuk kita kepo ke teman-teman. Pernah tahu berita banjir di Malang atau di UB nggak sih? Pernah. Kalau kebanjiran sih, kebanjiran dalam skala kecil ya. Kalau misalnya tiba-tiba kalau hujannya terus airnya menggenang, itu kan bisa juga disebut banjir. Tapi kalau di Malang sendiri, pernah sih waktu dulu Malang Selatan ya ada banjir. Kalau di Malang nggak pernah sih. Biasanya lewat dari broadcast di line gitu, UPSOS, UBSOS ya. Kalau dengar berita sih pernah di daerah apa itu, Galunggong itu loh Mbak. Yang saya tahu di Bendungan Sutami itu loh Mbak. Iya, Malang pernah dengar. Tapi nggak tahu di daerah mana, cuma pernah dengar aja. Nah guys, di zaman yang makin modern gini, pasti kita pernah mendengar berita tentang banjir. Ada di televisi, koran, internet, dan bisa juga media sosial. Menurut kalian, kenapa sih guys di kota Malang yang notabene kota dingin, terutama di Universitas Brawijaya bisa terjadi banjir? Menurutku yang pertama itu karena penumpukan sampah gitu di solokan-solokan sampai mengakibatkan banjir. Dan yang kedua kurangnya kebersihan gitu ya. Kalau banjir sih, kalau musim hujan kan sekarang kan sudah sering tiap tahun ada. Jadi kalau menurut saya pribadi sih masalahnya saluran air kita aja sih yang salah gitu. Ya, kurang lahan penyerapan air. Soalnya kan ini udah banyak yang bangun gedung-gedung, hampir semuanya kayak yang saya kan di sini baru 1,5 tahun, yang sebelumnya itu nggak ada kos-kosan, cuma kayak lahan dijadiin kos-kosan. Terus kayaknya sungainya juga udah sampahnya banyak kan. Yang pertama saluran airnya itu drainasenya yang nggak berfungsi maksimal. Kalau menurut saya dari dari sebelum dari irigasinya dibenerin kan banyak yang dari pelebaran jalan itu mempersempit dari salurannya, terus salurannya itu tidak bisa dibersihkan karena tersumbat oleh sampah-sampah lah apalah, terus nggak ada saluran yang dari jalan masuk ke irigasinya, nggak ada, ke drainasenya nggak ada, itu tertutup sama bangunan jalan. Yap guys, benar sekali. Banjir di kota kita ini banyak disebabkan karena kurangnya rasa peduli kita terhadap lingkungan. Banyak sekali dari kita yang membuang sampah sembarangan, terutama sampah yang dibuang di sungai atau aliran air lainnya. Hal ini dapat menyumbat aliran air sehingga dapat meluap dan menyebabkan banjir. Lalu, salah sistem kelola tata ruang juga merupakan salah satu penyebab banjir guys. Dan bagaimana sih guys penanganan dari kita agar tidak terjadi banjir di Universitas Brawijaya? Yuk kita simak jawaban dari kakaknya. Penanganannya sih sebenarnya kemarin saya udah dengar kalau di kampus ya, programnya Prof. Sri kan yang mau bikin saluran pembuangan di tiap titik-titik fakultas. Kalau menurut saya ya berarti yang di jalan-jalan yang baru itu tidak hanya dibuat jalur turun untuk drainase, tapi mungkin lebih dilebarkan dan di sungai yang di Jalan Suwati itu mungkin langsung diarahkan ke sana. Untuk lebih jauhnya ya kira-kira begitu. Penanganannya mungkin disediakan lahan terbuka hijau lebih diperbanyak, terus sampah-sampah juga lebih dikontrol, terutama yang buang sampah di sungai, di got-got, selokan. Nah, 10 jempol deh buat jawaban kakak-kakaknya tadi. Untuk mengatasi banjir, kita sebaiknya membuat fungsi sungai dan selokan dapat bekerja dengan baik. Sungai dan selokan adalah tempat aliran air, sehingga jangan sampai tercemari dengan sampah atau menjadi tempat pembuangan sampah yang akhirnya menyebabkan sungai dan selokan menjadi tersumbat. Nah guys, kesadaran kita untuk menjaga lingkungan sangatlah penting. Mulai dari tidak membuang sampah sembarangan, sampai tidak menebang pohon sembarangan. Karena lingkungan yang tidak terawat adalah penyebab utama terjadinya banjir. Selain itu, sistem drainase juga berpengaruh loh guys, agar kota atau kampus tercinta kita ini tidak kebanjiran lagi. Selain menjaga lingkungan agar tetap bersih dan sehat, agar tidak terjadi banjir, juga dibantu oleh drainase.
Apa sih drainase ini? Kebetulan di kampus kita sudah ada drainase sejak lama loh. Anyway guys, daripada penasaran aja, gimana kalau kita tanya langsung ke Slamet Winarko, selaku Kepala Sub Bagian Rumah Tangga Universitas Brawijaya. Drainase adalah suatu aliran air, aliran air yang menggunakan dari air hujan maupun air yang ada di wilayah Brawijaya. Adapun drainase itu sendiri sekarang sudah banyak dilakukan pembenahan baik yang tertutup maupun yang terbuka, dan juga dengan program Pak Rektor yang baru ini, Pak Rektor Pak Bisri, Pak Profesor Bisri, juga diadakan sumur resapan. Jadi sumur resapan dan bila hujan itu langsung larinya ke sana. Jadi tidak sampai ada genangan air. Dan memang dalam hal ini Brawijaya sendiri banyak memberikan pembenahan untuk mengatasi besarnya air hujan yang sewaktu hujan dulunya sering mengenangi jalan-jalan. Alhamdulillah pada saat ini itu jalan ini sudah diganti dengan paving, juga ada resapan dari jalan itu sendiri, paving itu sendiri, juga drainasenya sudah mulai bagus dalam aliran. Jadi guys, drainase atau pengatusan adalah pembuangan massa air secara alami atau buatan dari permukaan atau bawah permukaan dari suatu tempat. Pembuangan ini dapat dilakukan dengan mengalirkan, menguras, membuang, atau mengalirkan air. Irigasi dan drainase merupakan bagian penting dalam penataan sistem penyediaan air di bidang pertanian maupun tata ruang. Dan tahu nggak sih guys, saluran drainase seringkali dirujuk sebagai drainase saja loh. Karena secara teknis hampir semua drainase terkait dengan pembuatan saluran. Nah, salurannya sendiri nih guys, kalau ada di permukaan biasanya berupa parit, sementara kalau di bawah tanah disebut gorong-gorong. Nah, manfaatnya apa ya guys dengan adanya drainase ini? Gimana kalau kita tanya lagi ke teman-teman? Apa sih fungsi maupun manfaat adanya drainase ini? Eits, sebelumnya kita lihat dulu yang satu ini ya guys. Stay tune di On Campus.